χου το μέντοι εφε ο καί τόν σίτον χω έχων έχον πάντο δαπά, ουδέν μετά πόθου αυτον λαμβάνει. Χω δε σπανίζας τίνος, χω τος εστίν χω μετά χαράς πιμπλάμενος, χωταν αυτο προφανέτη. kindune usin efe ho simonides haiton afrodision monon humin apolauseis tu tyrannein tas episumias parechein. Engartu utoe existin humin hotian calliston idete tu utoe suneinai. Nunde efe ho hieron eirecas en hoege safistii μέιον εκτούμεν τόν ιδιωτόν. Πρώτον, μεν γάρ γάμος χωμήν εκ μεισδόνων δόνον δεύπου καί πλούτοε καί δυνάμει καλίστος δοκέι έναι καί παρέχειν τίνα το γεμάντι φιλοτιμίαν μεθεδονές. Δεύτερος δο εκ τόν χωμόιον. hodec ton fauloteron panu atimos tecai achrestos nomis To Toe toi tyranno, an me xenen geeme, an ec meionon gamein, hoste to agape ton, u panu autoe paragignetai. Pelu de cae hae Hai apòton megis ton fronuzon gunaiòn eu frausi malista hai du pò d'on paruzai men o den ti agapontai e an de ti e lei posi de nas orgas' lupas empousin en de tois pai deòis aroddisis. eti au pelu mallon e entois tois technopoiois meionectei ton eufrosunon ho tyranos hoti men garta metero tos afrodisia pelu diaferontos eufraine pantes de epistameta ho de eros pelu au ethelei he kistato e tyranno e engignestai u garton et oimon hede tai ho eros e fiemenos allaton el pisdomenon hos per un etis apeiros on dipsus tu pien ucan can apolaoi huto kai ho apeiros on erotos apeiros esti ton hediston aphrodision, homen un hieron huto seipen ο διεσημονίδες επίγελάζας πώς λέγεις εφε ο χέρον. Τουράνο ε ούθαις παιδικόν έρωτας εμφύεσθαι. Πώς μεν σου εφε εράες δαί λόχου του καλίστου επικαλουμένου. Χώτι μάτον δί εφε ο σημονίδε ούτου χετόι μου παραωτού δοκούν τους έναι

μετά μεν φιλίας και παραβουλωμένου πάνου ισχυρός επισουμώ τουγχάνεϊ, βία δε λαμβάνεϊν παρ' αύτου χαίττον αν μόι δοκώ επισουμέϊν ε εμαυτόν κακόν τύποι έιν. Παρά μεν γαρ πολεμίον ακόντων, λαμβάνεϊν πάντων χαιέδιστον εγώ γε νομίζδω έιναι. para de paidikon bulomenon hedistai he oi mai hai harites eisin. euthus gar para tu antifiluntus hedeiai men hai antiblepseis hedeiai de hai eroteseis hedeiai de hai apokriseis hedistai de kai epafroditotatai hai machai te kai erides το δε ακόντο να πάει εφε εμόιγε δοκέι εοικέναι μάλλον ε αφροδιζίοις. Καί το εθώ μεν λαϊστέ παρέχει την ας χωμός εδονάς τότε κέρδος καί το ανιάν τον εκθρόν. Τότε χου αν εραετίς τούτο εχέδες θαί ανιωμένοε kai filunta mi zeistai kai haptes thai axomenu pos uki tuto e duscheres to pathema kai oiktron kai garde to men min idiota e eusus tec meri honestin. hotan ho eromenos ti hypurgae hoti hos filona charis detai diato e idena i hoti udemi as ananche uses super tei to edeturano e u potesti pisteusai hos filetai epistameza garde etus dia phobon super tuntas hos hai malistan dunontai exa cas dusin hautus tais ton filunton upurgiaeis Kai toi nun hai epibulai ex hudenon pleones tois tyrannois eisin, e apoton malista filein autus prospoies amenon.